do angka tangiang. Sangat bahagia aku bergabung dengan Punguan Sinaga. Inna do da. Waktu na ro hamu angka abangku Sambulu mangalehon tumpak i, adong do videona, tidak akan lupa dia. Manang pandokkon i. Sangat bahagia aku bergabung dengan Punguan Sinaga. Nah, jadi sonari do ma jo. Boha do? Jadi on ma na parayu tingki na ho. Oh, iya. Irayu pe songon ari ndang terbuka be. Iya. Ala nga jadi be, ndang mungkin songon i do. Jadi songon i ma. Asa patudu tangiang, dilanjut pe angka acara hiburan, pinasahat ma tu Alai on tarmulak pe abangku da. Debata Jahowa Amanami, na marsopa hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma Tuhan, dipasahat nasa rohanami tu Ho. Di sude denggan ni basam, pasupasum na umtaruli hami, taruli hahipason nang las ni roha. Ho Tuhan, di partingkian on, di na pinasahatmu sada basabasa di na umbonobo umur ni angginami, Ama ni Anjus Sinaga, 51 taon. Tuhannami jala Debatanami, di las ni roha ni nasida, diontang nasida hami haha anggina na adong di luat nami Parapat. Di sude pambahenanmu Tuhan naung pinasahatmu, las rohanami. Nunga bosur hami di temuan nasida marhite indahan masa, juhut na marsaudara, songon i nang aek sitiotio. Asi roham Tuhan, lam mamasumasu ma Ho di angka ninola ni tanganna, nang angka na piningkiran nasida, lumobi ma Tuhan di na pinasahatmu angka ianakhon dohot boru na pinalehonmi, Ho ma na mangalehon di angka tur ni roha, tur ni pingkiran, laos mardalan di haulion na pinasahatmi Tuhan, nang usaha pe, Ho ma na mangalehon saluhutna pasupasumi, asa tongtong marhite angka usaha na pinungka nasida Tuhan, asa margogo nasida di na laho mangulahon tamba ni pasupasum na naung jinalo nasida. Tuhannami, on ma hami pomparan ni ompunami Toga Sinaga, di saluhutna pambahenan na pinasahatmu tu nasida. Nang tu hami Tuhan, sai margogo ma hami di na mandalani ngolunami siganup ari, manghamauliatehon sude denggan ni basam di na taruli marhite angginami di tingki on. Antong di na martahi mardomu sirang hami sian tonga ni inganan on, Ho ma Tuhan na mandongani hami. Molo tung pe Tuhan hudalani hami angka sidalanannami, Ho ma na mangaramoti hami di angka pardalanan. Tulus di angka ulaonnami, tulus angka langkatanami, aha pe Tuhan na nilangkahonnami di borngin on, laos mamolus hami di borngin on, paloas ma hami Tuhan manghamauliatehon sude di basam, marhitehite di na taribar hami di masa ni ari. Pargogoi hami Tuhan marhite Tondim, asa marhite Tondimi boi hami mangula di angka ulaonnami, di naung pinasahatmu angka ulaonnami. Antong asi roham Tuhannami, sahat tu Ho ma daging dohot tondinami. Sumurung sesa dosanami dohot nami, asa tama hami Tuhan di adopanmu, manjalo saluhut daging ni basam. Mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amin. Amin.